Chingna re·angna nangjaojok, bilongen an·chingna dakchakani ong·onok, mitam iako aganaha. Mitamchi sing·aniora, aiao ia development-rangko da·o subdivision-ni through, da·ode bang·en an·ching mamung neng·nikagri, an·ching government-ni kamrangko, scheme-rangkoba an·ching kam ka·atna man·gnok ine uamang bilongen ka·donga gnang aganemna kusi ong·e aganaha. Una agreba mitamrangde, aiao an·chingo da·o subdivision kulijokode an·chingona bang·en an·chingna cholrang ong·katgnok jekai service-rang. An·chingo da·o chadamberang donga, jemangan da·o dingtang dingtang gadangona skia porairang man·emna da·o indinari dongenga. Uarangnaba da·o service-ko on·na gita ia subdivision-ko a·bachenga kulianichi iarangnaba dakchakani ong·onok ine mitamara indegipa agana. Ia gimikan ong·a, ong·chongmota, ripengrang. Indiba da·alo anga iakosan aganna gita sikenga. Ia subdivision